بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز الحكيم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه. Ya, baca. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. حكم الماء المطلق, bermula hukum air mutlak. إذا تغير بشيء, apabila berubah dengan sesuatu. حكمه, hukumnya. كالمستعمل, seperti air mustakmal. طاهر في نفسه, suci pada dirinya. ولا تجوز الطهارة, dan tidak boleh bersuci dengan air, dengannya. ولا تجوز الطهارة به, dan tidak boleh bersuci dengannya air. بشروط, dengan beberapa syarat. فإذا اختل شرط, maka apabila terlepas oleh syarat, منها, daripadanya syarat, جازت الطهارة به, boleh bersuci dengannya air mutlak. وهي, dan adapun syarat-syarat itu air. Satu, أن يكون التغير. Nah, hadang dulu. Jadi kita sudah membicarakan bahagian yang kedua daripada air, yaitu adalah air mustakmal. Kita ulang. Jadi ada air nang suci lagi mensuciakan, ada air suci tapi tidak mensuciakan. Kemudian nomor tiga semalam air napa? Air najis. Air nang suci lagi mensucikan semalam ada berapa? Dua. Ada nang makruh dipakai, ada nang kada makruh dipakai. Kemudian air yang suci tapi tidak mensucikan, jangan nyaring, aku tahaur. Adapun air yang suci tapi tidak mensuciakan, itu terbahagi kepada apa semalam? Mustakmal lawan mutaghayyir. Nah, mustakmal sudah kita bicarakan arti air mustakmal. Nomor satu, air yang digunakan untuk menghilangkan apa? Menghilangkan, coba ikam catat kaya itu aja nah. Air mustakmal, kalau ditakoni urang air mustakmal itu napa garang? Air mustakmal ialah air yang digunakan untuk menghilangkan najis. Itu satu. Nomor dua, air yang digunakan untuk mengangkatkan hadas. Air yang digunakan untuk mengangkat hadas. Hadas kecil atau hadas besar. Nomor tiga, air yang digunakan pada basuhan pertama dalam berwudu. Supaya nyaman memaham. Air yang digunakan pada basuhan pertama dalam berwudu. Nah, sekadar ikam catat, kita membasuh muha berapa kali? Tiga. Basuhan pertama itu hukumnya apa? Wajib. Basuhan kedua dan ketiga hukumnya, berarti amun air nang kita gunakan untuk basuhan nang kedua, untuk basuhan nang ketiga, berarti menunjukkan banyu itu mustakmal kah kada? Air nang kita gunakan untuk basuhan kedua, untuk basuhan nang ketiga, berarti banyu itu mustakmal kah kada? Hah? Kada mustakmal. Kenapa? Karena coba dengarkan bujur-bujur. Karena air nang mustakmal itu air, anu, ehonya kurangnya kan. Karena air nang mustakmal itu air nang digunakan pada basuhan nang pertama. Basuhan nang pertama, nah, berarti banyunya banyu napa ngarannya tuh? Mustakmal. Tapi mun basuhan nang kedua, nang ketiga, berarti banyunya mustakmal kah kada? Kada mustakmal lagi. Situ dulu harus paham di situ. Nah, kaya apa cara baudu nih lah? Makanya semalam tu disinggung tentang niatul iqtiraf, niat mencibuk. Iqtiraf tu mencibuk. Lain mencibuk bahasa Indonesia. Handak baapa cebok? Yang apa tuh cebok? Behera, ya Allah. Nah, ini mencibuk bahasa kita. Coba minjam anunya. Nah, aku contohakan. Kaya apa cara kita baudu sedangkan banyunya kurang daripada dua kulah? Nah, itu. Ini, aku kada tahu lah ini berapa liter lah. Anggaplah ini misalnya kada sampai 2 liter. Ini jelas kada sampai 2 liter. Lah, bahkan banyunya separuh aja pulang. Kaya apa supaya kawa baudu dengan banyu nang kaya ini? Nah, itu. Amun nang permasalahan nang kaya ini basuh ka muha, itu kada jadi masalah lagi. Itu kadada pembelajaran masalah mencibuk. Kalau ini banyu, lalu kaya apa supaya baudu? Nah, lalu kita apa ngarannya nih? Kita balikakan, sapuakan ka muha, itu kada jadi masalah lagi nih tuh. Karena kadada menyentuh banyu. Nang permasalahannya kita baudu di sini nih. Nah, jadi kaya ini contohnya lah. Nah. Nah, jadi banyu ya lah. Nah, kita masukakan tangan, tak kita masukakan. Apakah banyu itu mustakmal? Kada, kada, belum mustakmal lagi. Nah, lalu kita angkat, jadi model kaya ini contohnya. Set, ya kalah. Nah, bawa ke sini. Nawaitul wudu'a fardun lillahi ta'ala. Sah jaku wudu karena Allah Ta'ala. Nah, beres kada basuhan pertama? Beres lah. Berarti banyu nang gugur tadi di mana? Di sini ya kalah. Berarti sini mustakmal kah kada? Kada. Nah, berarti kita basuhan nang kedua pang. Basuhan nang kedua di sini ya lagi. Basuhakan. Nah, jelas? Mustakmal kada banyu nih? Kenapa kada mustakmal? Karena basuhan nang kedua. Jelas? Nah, lalu ada ngarannya niat mencibuk. Jadi maambil banyu nih, membasuh apa pulang nih? Basuh tangan. Jadi waktu maambil banyu di mana? Di ember, ikam beniat membasuh tangan. Jangan, salah, astagfirullahaladzim. Niat napa tadi? Mencibuk. Nih, sekadar mencibuk, jangan membasuh tangan. Amun ikam membasuh tangan di sini, berarti banyunya ini banyu napa ngarannya? Mustakmal. Kada kawa lagi kena dibawa gasan mensucikan anggota nang lain. Jadi nih, nah, masukakan tangan, niat mencibuk. Nah, umbah itu hanyar lagi. Jelas lah. Di basuhan nang pertama kada? Gugur ke mana? Kita ke bawah, ya Allah. Maulah ke atas. Tetapi gugurnya ke sini lah. Kada. Berarti di sini masih suci lagi mensuci kan? Masih. Nah, umbah tu basuh tangan pertama, basuh tangan nang kedua lagi, nah, kaya ini. Kaya apa, kaya Allah, nah, setidaknya paham lah. Berarti, nah, ini basuhan nang kedua, basuhan nang kedua. Berarti napa nih? Mustakmal kah kada? Kada. Basuh tangan pulang, basuh tangan nang ke kiri. Niat mencibuk pulang, niat mencibuk pulang. Set, cibuk. Ya kalah? Cibuk. Bawa ke sini pulang. Ini basuhan keberapa nih? Pertama, basuh ya. Nah, basuh. Umbah itu nang kedua pulang, set, masukakan pulang. Ya kalah, kaya apa, kaya kalah. Model kaya itu tuh. Mustakmal kada? Kada mustakmal lagi. Nah, berarti ini tangan ini terangkat kada sudah hadas? Terangkat sudah, kada ada lagi hadas di tangan ini, kada ada lagi. Nah, bapak kaya apa membasuh sebagian kepala? Kaya ini lagi, nah. Nah, ya kalah. Umbah tu hanyar mun masalah batis nyaman aja. Nah, kubuyakan batis di sini. Ya kalah. Jelas lah. Batis nang kiri pang buat lagi di sini, ya Allah. Nah, itu tuh. Umbah. Mustakmal kada nih? Mustakmal kada? Kadang tuh lo. Basuhan nang pertama nih mustakmal kada? Mustakmal, kada apa-apa lagi jua. Apa jua nang dibasuh? Jelas lah? Ku ulang, ku ulang. Ini supaya jelas nih lah. Niatul iqtiraf tuh kaya apa? Nah, jadi ikam masukkan tangan, kada apa-apa lagi, mama kada apa-apa, karena apa jua nang dibasuh lagi. Nah, jadi, nah, ya Allah. Nawaitul wudu'a fardun lillahi ta'ala, sah jaku baudu karena Allah Ta'ala. Ya kalah. Kemudian nih niat napa tadi? Niat napa tadi? Mencibuk, tak cibuk. Ya lah, niat mencibuk bukan membasuh tangan, mencibuk. Habis sudah basuhan yang pertama, lalu basuhan yang kedua dicaburkan ke sini kada apa-apa. Kenapa? Karena sunat tadilah, kada mustakmal. Banyu nang dipakai basuhan kedua dan nang ketiga itu kada mustakmal. Kemudian basuh tangan pulang, keulang nah supaya jelas. Kaya apa? Cibuk pulang, niat mencibuk, tak cibuk, bawa ke sini pulang. Nah, jelas? Nah, umbah itu hanyar masukakan pulang tangan. Nah, basuhan nang kedua, mustakmal kada? Kada lagi. Berarti ini sudah terangkat kalau hadasnya lah, sudah terangkat hadasnya. Nah, basuh sebagian kepala kayak ini ya lagi. Kada mustakmal, kadanya sudah terangkat hadas tangan. Ya lah, hadas tangan ini sudah terangkat karena ikam membasuh tangan. Lalu tak sapuakannya lagi, tak sapuakan telinga, ya kalah. Nah, batu batis tadi napa? Tumpahakan. Batis kiri pang, mun handak menumpahakan, tumpahakan. Kalau pina ada kawan beudu lagi. Iyalah. Nah, tapi mun kadada lagi kawan beudu, langsung dicaburakan batis. Berarti bilanya dicaburakan batis, berarti menunjukkan banyu ini banyu mustakmal. Kada apa-apa jua ya, kada beudu lagi jua. Ya kalah kayak itu tah. Jelas dah. Ya, terus baca lagi. Nah, hanyar kita memasuki tentang banyu mutaghayyir bagian yang kedua. Terus. Yang pertama, ayyakuna taghayyuru, bahwa adalah berubah air, bi tahirin, dengan perkara yang suci. Fa in kana binajisin, maka jika adalah perubahannya dengan yang najis, fahuwa najisun, maka ia najis. Yang kedua, ayyakuna taghayyuru, bahwa adalah berubah air, bimukhalitin, dengan sesuatu yang tidak bisa dipisah. Ya. Kaqahwatin, seperti kopi. Gahwah jar bahasa Arab tuh, buhan Arab biasanya gahwah. Bilanya teh tuh syahi. Adakah syahi? Nah, itu. Terus. Wa amma idza kana, dan adapun apabila adalah bimujawirin, dengan sesuatu yang dapat dipisah, ka'udin, seperti kayu, fala yadurru, maka tidak mudarat, fatasihut taharatu bihi, maka sah oleh bersuci dengannya air. Nah, ikam catatlah, nang kedua bahagiannya adalah air mutaghayyir. Air mutaghayyir itu air nang becampur. Lah, becampur. Nah, cuma amun nang mencampurinya itu bendanya suci, aku handak batakon. Kopi itu suci lah? Teh, teh. Sabun, sabun. Sabun tuh suci. Amun ikam madahakan najis, ikam kaya apa betetapas, ya Allah. Ulun najis, ya Allah, pena pasti banar, ya Allah. Kaya apa ikam betetapas? Nah, ini banyu ini tadi banyu suci kalau lah. Banyu suci itu kan banyu nang turun dari langit. Turun dari langit, kemudian apa lagi? Keluar daripada bumi. Nah, ikam catat tuh, catatan pulang. Banyu nang suci lagi mensucikan itu adalah nang keluar apa, nang turun dari langit. Banyu napa-napa nang turun dari langit? Banyu ujan, apa lagi? Hah? Embun, salju, napa lagi? Habislah. Nang keluar daripada bumi, nang keluar daripada bumi, napa lagi? Air sumber, air sumur, sungai, laut. Nah, berarti ada berapa seberataan tuh? Tujuh seberataan lah. Jadi air suci lagi mensucikan tuh nang turun dari langit, nang keluar daripada bumi. Berarti mun keluar daripada kemaluan ikam, air napa ngarannya? Suci mensucikan kah kada kah? Kada. Mun lain air suci mensuciakan atau banyu keluar daripada muntung ikam. Ya Allah, lain air suci mensuciakan karena nang air mensucikan tuh keluar daripada bumi, turun daripada langit. Pertanyaannya nah, banyu aqua nih nah, banyu aqua nih itu termasuk air suci lagi mensucikan kah kada kah? Termasuk. Kenapa? Karena air sumber ini kan diambil dari sumber. Jinamu sama tuh kan, jinamu itu Anu jar, kadada tadi jar ayah menyebutakan nang keluar daripada tong. Ujar ya Allah. Nah, itu talah. Berarti jar kita ini, berarti kada kawa kita mandi wajib jar. Maka aku ja setiap malam. Ya Allah, kaya itu tah. Itu tuh air dari tong tuh diambil daripada napa yo? Sumur jua sama ai ngarannya. Kaya itu jua nih banyu nih. Berarti ini kawa lah digunakan gasan basuh bakamih lah. Kenapa yo? Suci lagi mensucikan. Nah, jadi mun ikam kada babanyu kawa ja pakai Aqua. Nah, itu tuh. Aqua kah? Nya Aqua pang seberataan lah. Mereknya napa kah? Tetap Aqua tarus ya kalo. Kaya nang kendaraan jua mereknya napa kah? Ya Honda tarus disambat, padahal Honda tuh merek. Ya kalo. Merek kan merek. Nah, itulah. Honda tuh merek. Nyawa pakai napa kah sini ja pakai Honda padahal Kawasaki ya kalo. Nah, itu tuh. Sudah. Jadi, kawa kalo digunakan bawudu. Nah, kawa digunakan basuh bakamih, kawa banyu ini. Lalu aku buati kopi. Kubuati kopi ke banyu sini, nah kubuati kopi. Berarti banyu ini ngarannya adalah banyu suci aja, tapi kada mensuciakan. Kenapa? Karena ini banyu napa tadi ngarannya? Bahasa Arabnya tadi musta'mal lawan banyu napa? Mutaghayyir. Jadi air mutaghayyir itu adalah air nang dicampur dengan benda nang suci. Jelas lah? Coba catat pang dulu nah. Air mutaghayyir itu adalah air nang bercampur dengan benda nang suci. Jelas? Itu dulu catatan. Pembahasan pertama. Air mutaghayyir itu adalah air nang bercampur dengan benda nang suci. Kopi, kopi suci kada? Suci. Kucampurakan ke banyu, berarti banyunya tadi airnya napa ngarannya? Air mutaghayyir. Banyu teh, banyu sabun, kucampurakan ke banyu, berarti ngarannya banyu sabun tuh banyu mutaghayyir ngarannya, boleh diminum lah. Boleh, mun handak meminum banyu sabun ya kalo. Nah, itu tuh. Cuman mati kok kada tahu tanggung jawab lah. Nah, itu tuh. Cuma status banyunya itu adalah suci. Nah, itu. Tapi mun mamudaratakan tuh lain pulang. Meminum banyu sabun misalnya lalu mudorot, nah itu lain pulang kisahnya. Cuman mun masalah boleh diminum, boleh diminum. Tapi mun mudorot, nah itu bisa kada boleh lagi diminum pulang. Nah, aku handak batakon pulang. Berarti bilanya bercampur dengan tahi cacak, tahi cacak suci kah najis? Gugur tahi cacak ke sini. Berarti banyu ini ngarannya banyu mutaghayyir kah lain? Bapang banyu napa ngarannya? Mutanajis ngarannya. Paham sudah kau membedakan nang mana mutaghayyir? Mutaghayyir tuh bila benda suci. Ini suci kah kada? Lalu kucampurakan ke sini. Kecampurkan ke sini. Berarti ini mutaghayyir kah lain? Lain. Syarat nang kedua pulang. Karena arti mutaghayyir itu nang bercampurnya itu mukhalid. Mukhalid. Jadi ada dua. Ada mukhalid, ada mujawir. Mukhalid itu kada kawa dipisah. Umbah kopi, kopi, kopi. Kucampurakan ke sini nah, lalu kita haduk. Kawa ikam lah memisahkannya jaku nah. Kubari sajuta bila kawa ikam memisahkan nang mana kopi, nang mana banyu. Kawa memisahkan lah? Kada kawa. Bila kada kawa, napa berarti ngarannya? Ya mutaghayyir. Bilanya kawa dipisahakan, nih, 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 nah, kucampur kada? Suci kada? Suci, kucampur ke sini. Tetapi kawa lah dipisah lah? Imbah diangkat. Berarti ini mutaghayyir kah kada? Lain mutaghayyir ngarannya. Jelas? Apalagi, nah, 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 ya Allah. Aduh, saking dibuat nih, ya Allah. Nah, nukar pulang kena lawan Bustami. Nah, jelas sudah? Syarat kedua. Terus, baca lagi. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Dhabitul mukhaliti, batasan mukhalit, huwa allazi la yumkinu fasluhu, yaitu benda yang mungkin oleh Tiada. Yaitu benda yang tiada mungkin oleh memisahkannya benda, anil ma'i, daripada air. Nah, kada mungkin memisahkan benda dari air itu mukhalid ngarannya. Yalah, bilanya kawa memisah, berarti napa tadi ngarannya? Napa tadi bila kawa memisah, napa tadi? Mujawir. Jadi ada mukhalid, ada mujawir. Terus. Au la yumkinu tamyizuhu, atau tidak mungkin oleh membedakan benda itu, fi ra'yil aini urfan, pada penglihatan mata secara umum. Jadi model kaya ini nah, model kaya ini. Supaya nyaman aja ikam memaham kaya itu nah lah. Yang mencampur Ini ada benda suci. Benda suci. Ada benda napa tadi? Nah, nang mencampur benda najis berarti ngarannya banyunya banyu mutanajis ngarannya. Nang mencampur benda suci lihat dulu, hadang dulu. Ya lah, ada mukhalid, ada napa? Mujawir. Mukhalid ni kawa dipisah kah kada? Mujawir ni kawa lah dipisah? Nah, nang ngaran mutaghayyir ya nang ini. Nah, maun mutaghayyir ada ini kada. Terus. Dhabitul mujawiri, batasan mujawir, huwa alladzi yumkinu fasluhu, yaitu benda yang mungkin oleh memisahkannya benda, anil ma'i, daripada air. Au yumkinu tamyizuhu, atau mungkin oleh membedakan benda itu, fi ra'yil aini urfan, pada penglihatan mata secara umum. An yakuna tagayyuru, bahwa adalah perubahannya, fahisyan, nampak, bihaitsu yaslubu, sekiranya menghilangkan, anhu, daripadanya, ismal ma'i, akan nama air. Kal ashiri, seperti jus, wal maraqi, dan Asir tu parahan anggur lah. Terus. Wal maraqi, dan air kuah, wasyayyi, dan Kagangan, bahasa kita maraqun tu gangan. Terus. Dan air teh, fala tasihhut taharatu, maka kada sah oleh bersuci, bihi, dengan air itu. Wa amma idza kana taghayyuran yashiran, dan adapun apabila adalah ia air berubahnya sedikit, fala yadurru, tiada memudaratkan. Nah, berubahnya itu pulang sedikit. Ikam catat arti pada fala yadurru, arti fala yadurru itu artinya masih kawa dibawa besuci. Maksud fala yadurru tuh, maka kada memudaratakan jar, artinya masih kawa dibawa besuci. Jangan dipadahan kada memudaratakan, nya memang nang memudaratakan itu Allah Ta'ala. Oh, jar ya kalau model kayak itu tuh jangan. Itu lain, kada ke tauhid kita dulu, bukan ke tauhid. Arti fala yadurru itu kada mudarat, artinya masih kawa dibawa bersuci. Contoh nang kayak ini nah, ini banyu. Atau banyu dalam es kan misalnya, banyu dalam es kan. Lalu tagugur sedikit kopi, tagugur sedikit. Becampur kada? Campur. Cuma perubahannya kada banyak jua ta. Lawan apanya ngarannya, warnanya kada berubah jua misalnya. Nah, itu kada apa-apa. Jelas ya lah. Perubahan sedikit tuh lain misalnya kita buat apa? Sesendok. Nah, berarti mun kita aduk itu napa? Berubah kada? Berubah banar. Nah, ini air mutaghayyir. Amun nang tagugur sedikit, nah itu kada apa-apa. Terus. An yastaghniyal ma'u, bahwa berhajat oleh air, anhu, daripadanya, ay yakni yumkinu saunu hifzul ma'i, memungkinkan memelihara air, anhu, daripada benda tersebut, bikhilafi ma, berbeda dengan benda, idza kana la yastaghnil ma'u, apabila adalah ia benda kada mampu menghindari oleh air, anhu, daripada benda tersebut. Katuhlubin. Jadi ay yastaghniya itu bahwa terkaya air, atau bahasa kitanya kada bahajat. Nah, itu tadi lah, ay yastaghniya, bahwa kada berhajat banyu, anhu, daripadanya nang merubah tadi lah. Nah, bikhilafi, dengan permasalahan, dengan menyalahi ma, masalah. Ma tu masalah kena. Ingatakan bilanya ada bikhilafi ma. Nah, itu ma tu artinya masalah kena. Idza kana, apabila adalah, la yastaghni, berhajat. Kan yastaghni kada berhajat. Berarti bilanya ditambah, kenapa? Ya. Bilanya ditambah la, berarti kada berhajat. Kada berhajat, pakai nang anu, kada baanu ja. Kada berhajat. Nah, itu tuh. Jadi bersalahan masalah la idza kana, apabila adalah la yastaghni, kada berhajat. Bukan kada berhajat, ham. Salah-salah aku nah, karena mikrofon aja lah. La yastaghni bikhilafi, dengan bersalahan. Perhatikan bujur-bujur. Ma masalah. Idza kana, apabila adalah, la yastaghni, ikam dabit la yastaghni itu berhajat. Kayak itu dabitannya. Yastaghni kada bahajat, berarti bilanya la yastaghni berarti napa? Berhajat. Nah, itu tah. Berhajat oleh air daripadanya. Katuhlub, napa tuhlub? Ya, baca lagi. Katuhlubin, seperti lumut. Ya. Fatasihhut taharatu, maka sah oleh bersuci, bihi, dengan air tersebut. Nah, ada wadah banyu. Wadah banyunya belumut. Ya kalo, nya biasanya gara-gara kelawasan dipakai itu lalu belumut, ya kalo. Nah, berarti banyunya tuh berubah warna, napa ngarannya tuh? Hijau. Itu kada papa, perubahan nang kaya itu tuh kada papa. Kenapa? Karena banyu kada kawa terlepas daripada itu. Nah, itu tah. Kenapa? Karena lumut tuh bilanya banyu pena kada tapi digunakan, itu bisa, atau wadah nang kelawasan kada dibarasihi itu bisa belumut. Nah, kaya itu tah. Lain kopi, mun kopi kan banyu kawa aja berhindar dari kopi. Nah, itu tah, bejauh daripada kopi kawa aja. Ada lumut, banyu kada kawa karena biasanya banyu tuh identiknya dengan lumut biasanya, nang kaya itu tah. Nah, itu kada papa. Oh, itu berubah jar banyunya warna hijau. Kada papa karena lumut aja tah. Nah, itu terus. Amsilatun fil ma'i, contoh-contoh pada air, al-mutaghayyiri, yang berubah, at-taghayyuru bi'udin au duhnin, berubah dengan kayu atau minyak. Minyak tuh kawa dipisah. Coba ikam lihat aja. Buati ini apa ngarannya nih bahasanya nih? Apa yo? Model penelitian tuh apa ngarannya? Eksperimen. Nah, ya lah, itu tuh. Bereksperimen. Nah, itu tuh. Coba, coba kena lah, coba kena lah. Jadi, banyu buati minyak. Itu kada tercampur antara minyak lawan banyu tuh, kada kawa tercampur. Nah, itu tah. Nya kada kawa tercampur, nya pasti terpisah. Entah, wallahu alam lah, aku kada ingat, kada penelitian jua lah. Entah banyu itu taka atas. Apa salah? Kenapa? Minyak nang taka atas bisa. Nah, itu tah. Itu kada kawa tercampur. Jar nang lakiannya napa, ulun handak lawan pian, ujar nang babiniannya, kita ini seperti banyu dan minyak. Oh, iyalah, artinya kada kawa tercampur gitu tah. Ujar nang lakiannya, oke, ulun setuju. Ulun meolahkan permisalan, kita ini seperti tanwin dan alif lam. Nah, iyalah, artinya tanwin lawan alif lam kada mau takumpul, ya kalo. Ada aja bininya takumpul, alfun, ya kalo. Itu ada alif lam, ada tanwin. Nah, itu tadi pintar jua ngarannya bibiniannya nih lah. Terus. La yadurru, tidak memudaratkan, li'annahu, karena bahwasanya kayu atau minyak, mujawirun, mujawir, wa in kana taghayyuru, sekalipun adalah berubahnya, fahisyan, nampak, wa yastaghnil ma'u, mampu menghindari oleh air, anhu, daripadanya kayu. At-taghayyuru, berubah, bil ashiri, dengan jus, wa za'farani, dan minyak harum, wal kuhli, dan celak, wal usnani, dan sabun. Yadurru, memudaratkan ia, li'annahu mukhalitun, karena bahwasanya ia mukhalit, iza tawaffarat, apabila sempurna, baqiyatu syuruti, sisanya syarat. At-taghayyuru bil muksi wat turubi, berubah dengan tempat dan tanah. La yadurru, tidak memudaratkan, wa kaza la yadurru taghayyuru, dan seperti itu jua. Ada kalo lah biasanya kita tuh, kita bisa mandian lah. Ya Allah. Nah, lalu tajajak tanah. Makanya jar kawannya, "Oh, bila mandi jangan tajajak tanah," jar, ya Allah. Kenapa garang bila tajajak tanah, napa? Karuh banyu. Kada papa lah berubah dengan sebab karuh banyu, kada papa lah. Kada papa, kenapa? Kada kawa berhindar antara banyu lawan tanah ni, kada kawa berhindar. Nah, itu tah. Jadi kada papa. Jadi seandainya ada urang mandian, lalu banyunya karuh, ya Allah, lalu kita baudu di situ, itu kada papa. Kada papa. Kenapa? Karena kada kawa berhindar antara banyu lawan tanah itu. Sekalipun berubah. Nah, itu sekalipun berubah. Terus. La yadurru taghayyuru, tidak memudaratkan oleh perubahan, bima, dengan perkara, fi maqarrihi, pada tempatnya, wa mamarrihi, dan sifatnya. Wala bimalhin. Mamarrihi itu kelaluannya. Mamarrihi itu kelaluan. Dan kelaluannya. Misalnya banyu tuh kelaluannya itu ada belerang kah, ngarannya belerang kah? Belerang, ya kalo. Model kaya di gunung berapi misalnya. Akhirnya banyu tuh lalu bau belerang. Ya lah. Nah, itu tuh. Kada papa nih tuh, karena memang itu kelaluan banyu jua. Terus. Wala bimalhin ma'iyyin, dan tidak memudaratkan dengan garam yang cair. Wala biwaraqi Wala biwaraqin tanatsara, tidak dengan daun yang berguguran, minas syajari, daripada pohon, biduni fi'lihi, dengan selain perbuatannya. Daun suci kah kada? Suci. Lalu di higa sumur, di higa sumur, daun guguran. Ini musim gugur pang. Ya lah, misalnya nih lah, daun guguran. Gugurnya ke mana? Ke banyu. Bahkan banyak pulang daun di mana? Di dalam sumur nitu banyak banyu, banyak daun. Nah, pertanyaannya, bolehlah dibawa besuci lah? Boleh. Nah, kenapa wala yadurru, wala ai, wala yadurru, kada memudaratkan dengan daun-daun nang gugur daripada pohon. Tapi biduni fi'lih. Napa tadi artinya biduni fi'lih? Dengan selain perbuatannya. Dengan selain perbuatannya. Amun nang ikam lurut daun, masukakan ke mana? Ke sumur, ya kalo lah. Atau daun ada nang di higa-higa sumur, nah, ikam kumpulakan, ikam buat dalam sumur. Berarti itu mudarat ngarannya. Nah, itu ini biduni fi'lih, dengan tanpa perbuatan. Ini kan bilanya perbuatan tuh beda. Ikam membuka aurat. Ikam membuka aurat, nah, waktu sembahyang, lalu membuka ke aurat, batal kada sembahyang? Perbuatan ikam. Tapi amun perbuatan, misalnya angin, ikam apa ngarannya, sembahyang, tapi kada sing selawaran. Ya Allah, sakalinya angin bertiup kan kencang, lalu tapih ikam tabuka, langsung ikam tutup. Berarti itu napa ngarannya? Batal kah kada? Kada batal. Kenapa? Lain perbuatan ikam. Kaya itu jua tadi daun. Daun tadi dengan perbuatan angin, ya kalo lah, gugur ke sumur, itu kada apa-apa. Tapi mun nang ikam membuati ke sumur, tu ngarannya bebongolan ngarannya, ya kalo lah. Itu tuh sudah tahu sumur gasan beudu, dibuati apa ngarannya? Daun ke situ. Terus. Li'annahu fi kulli hadzihil halati, karena bahwasanya pada semua keadaan-keadaan ini, la yastaghnil ma'u, kada mampu menghindari oleh air, anhu, daripadanya, fatasihhut taharatu, maka sah oleh bersuci, bihi, dengannya, wa in salaba ismal ma'i, sekalipun hilang akan nama air. Kama qala sahibu Safwati Zubadi, sebagaimana berkata pengarang Safwati Zubad, wa innama yasihu tathirun bima, dan hanya saja sah bersuci dengan air, utliqa la musta'malan, yang mutlak bukan air musta'mal, wala bima, dan tidak sah dengan air, bitahirin, yang suci, mukhalitin, yang mukhalid, taghayyara, yang berubah, taghayyuran, dengan sebenar perubahan, itlaqal ismi ghayyara, kemutlakan nama berubah. Nah, jadi wa innama yasihu tathirun bima. Ini ngaran syair ini tangalih sedikit maarti lah. Hanya saja sah tathir. Kalimat tathir itu artinya bersuci. Bima dengan air utliqa yang mutlak. Ya, air napa ngarannya? Air mutlak. Lah, la musta'malin, kada sah dengan air musta'mal. La musta'malin itu kada sah dengan air musta'mal. Wala, dan kada sah jua. Lah, bima dengan air, ma tu air pulang. Bitahirin dengan nang suci. Bi mukhalitin yang kada kawa tapisah. Tagayyara berubah ia siapa? Ia air. Tagayyuran akan perubahan. Itlaqal ismi akan memutlakkan nama, ghayyara berubah ia. Nah itu. Ya air mutagayyir ngarannya. Nah, jelas aja sudahlah. Terus. Bismillahirrahmanirrahim. Fi ta'mihi, pada rasanya, au rihihi, atau baunya, au launihi, atau warnanya. Wa yumkinu, dan mungkin, istighna'uhu, menghindarinya air, bisunihi, dengan menjaganya air. Wastatsni, kecuali. Nah, wa yumkinu, dan mungkin, istighna'uhu, kada berhajatnya banyu tadi, bisaunihi, dengan memelihara. Ikam catat, amun kada mungkin memelihara, itu kada papa. Kaya itu ja catatannya tah. Amun kada mungkin memelihara, kada papa. Contohnya tadi kita kada kawa terlepas daripada lumut, kada kawa terlepas daripada napa? Tanah, ya kalo lah. Nah, itu kada papa, kada papa. Nang mun kita kawa mungkin memelihara banyu. Contoh tadi jarku napa, antara kopi lawan banyu kawa lah dipisah lah? Kawa. Kopi handak baparak, et, jar kita ya kalah. Nah, itu tah kita jauhakan banyunya, kawa. Nah, itu tah. Atau banyu handak menangi kopi, ya kalah, kopinya kita simpan di dalam lemari, ya kalah. Kawa. Lain nang lumut, lain tanah kada kawa, namun kada kawa itu kada papa. Sakalipun berubah, itu kada papa. Jelas lah. Nah, itu nang penting jelasnya itu nah. Terus. Wastatsni taghyiran, kecuali perubahan, bi'udin. Wastatsni dan Dan kecuali taghyiran, perubahan, bi'udin sulbi, dengan kayu yang keras, au waraqin, atau daun, au tuhlubin, atau lumut, au turabi, atau tanah. Nah, kayu nang karas tuh ya contohnya nang kaya ini nah, kayu karas. Kawa lah dianu lah, dipisah kawa lah. Nah, dipisah kada papa. Becampur jua ngarannya, cuma dipisah, itu kada papa. Kayu nang karas lah, lain kayu jabuk, ya lah, ampunku jabuk, ya lah. Nah, itu tuh. Ya sakai kah, ya lah, ampunku jabuk, ya. Nah, itu lain pulang ya, saya mun kayu jabuk, ya lah. Terus. As-salisu, bermula yang ketiga, al-ma'un najisu, air yang najis, au mutanajjisu, atau air yang terkena najis. Wa huwa alladzi, dan bermula ia air, yaitu alladzi, yang najusa liwuqu'i, bernajis ia air karena terkena an-najasati fihi, terkena najis padanya. Halatu wuqu'i, keadaan-keadaan jatuh, an-najasati fil ma'i, najis ke dalam air. Idza kanal ma'u qalilan, apabila adalah air sedikit, duna qullataini, kurang dari 2 kullah. Katakan, bilanya air sedikit itu kurang 2 kullah. Kaitu ja, nya ibaratnya kaitu ja. Ada air sedikit, ada air banyak. Air sedikit kurang 2 kullah, air banyak 2 kullah atau lebih. Sudah kalau semalam lah. Terus. Yatanajjasu mutlaqan, maka mutanajis ia secara mutlak. Bimujarradi wuqu'in najasati fihi, dengan semata-mata kejatuhan najis padanya. Wa in lam yataghayyar, dan sekalipun tidak berubah ia. Yang kedua, idza kanal ma'u katsiran, apabila adalah air banyak, qullataini fa aktsara, 2 kullah atau lebih, fala yatanajjasu illa idza taghayyara, maka tidak najis ia kecuali apabila berubah ia, launuhu, warnanya, au ta'muhu, atau rasanya, au rihuhu, atau baunya, walau taghayyuran yasiran, dan sekalipun berubahnya sedikit. Jadi kaya ini. Air mutanajis ini ada dua. Ada air sedikit. Apa garang air mutanajis? Ikam jelasakan. Air mutanajis itu wani piro? Ya Allah, itu tuh. Air mutanajis itu adalah air yang sedikit keguguran, keguguran najis, maka langsung jadi mutanajis. Nah, atau air yang banyak. Air yang banyak tadi 2 kullah atau lebih. Air yang banyak lah, lalu keguguran, kaguguran najis dan berubah. Nah, di sini. Di sini tadi adalah kata-kata berubah lah. Di sini, Bang. Nah, jadi kaya ini. Banyu mutanajis itu adalah nomor satu banyu nang sedikit. Ini sedikit kah banyak kah? Sedikit, ya kalah. Lalu gugur najis. Lalu gugur najis di sini nah. Tahi cacak misalnya sepanggal. Oh, sepanggal tahi cacak kaya apa ya kalah. Nah, itu mambunya waktu behera tuh dikapitnya buritnya ya kalah. Nah, itu tahi nang sepanggal. Artinya nang putihnya aja gugur. Nah, itu nah. Hebat jua lah. Nah, itu nang putihnya aja gugur, ujar cacak supaya banyu nyawa kada najis. Ujar ya kalah itu tuh. Padahal cacaknya kada alim, Bang, ya kalah. Padahal sedikit gin gugur najis ke sini nah. Berubah kah? Kada kah? Berarti banyu ini banyu napa ngarannya? Banyu najis ngarannya. Jelas? Nah, misalnya ada nih kolam. Nah, kolam. Ini berarti banyunya berapa nih? Lebih 2 kullah. Anggaplah 2 kullah aja. 216 liter atau 217 liter. Anggaplah 2 kullah aja. Lalu gugur tahi cacak sebuting. Gugur tahi cacak sebuting. Pertanyaannya, banyu tadi najis kah kada? Salah ikam jawab. Seharusnya kaya itu, berubah kah kada kah? Nah, itu tah, berubah kah kada? Ternyata jar kok kada berubah. Berarti Mutanajis kada? Kada. Ternyata jarku berubah, berarti napa? Mutanajis. Nah, itu tah. Masa kada mungkin jar misalnya banyu nang banyak kaya ini gara-gara tahi cacak sebuting berubah. Nah, barangkali misalnya nih tacutnya nih nih, ya Allah. Nah, itu tah nih bubuhan nang premannya nih nih, preman cacaknya, ya Allah. Istilah bahera tuh mampus baunya, ya Allah. Nah, itu bisa jadi. Atau gugur tahi apa ngarannya nih? Tahi tikus. Banyak tuh biasanya di banyu-banyu. Nah, berarti misalnya kaya ini nih, nih, injam. Ikam bakamih, ikam bakamih di WC. Ya Allah. Nah, sakalinya ikam lihat handak babasuh, banyunya hibak tahi cacak. Ada nang cacaknya mati, ya Allah. Itu tah bukan tahi cacaknya lagi, cacaknya mati di dalam. Pertanyaannya, kawalah banyu ini dibawa gasan? Kada kawa lagi menurut madhab Imam Syafi'i. Itu kada boleh dibawa. Nah, itu tah, kada boleh dibawa gasan apa tadi? Basuh bakamih, basuh bahera, kada kawa tah. Jelas lah. Nah, itu. Terus. Wal qullatani lughatan, dan bermula dua kullah itu secara lugat, al jarratanil azimatani, yaitu dua wadah yang besar keduanya. Wa syar'an, dan secara syariat, ma waznuhu, air yang timbangannya 500 ritlin, ritil, Baghdadiyin, orang Baghdad, au, atau 565 ritlon, ritil, Tarimiyan, orang Tarim. Wa bil maqayisil haditsati, dan dengan bandingan yang tersebut, 217. Nah, 217 liter. Coba ambilakan pang tangga ibadat lah. Minjam lawan siapakah? Lah, tangga ibadah. Diminjam lawan siapakah lah? Nah, jadi ikam catat di dalam kitab Taqriratus Sadidah. Cari ya. Di dalam kitab Taqriratus Sadidah, dua kullah itu 217 liter. Nah, itu tuh. Kalau kada salah lah, di dalam tangga ibadah kita cek lagi lah. Tangga ibadah itu 216 liter kalau kada salah. Nah, itu ada perbedaan di antara ulama tuh. Coba kita tes lagi lah, kita cek lagi, hadang diambilakan lagi kitabnya. Terus baca dulu. Litron, litar, takriban, kurang, boleh kurang atau lebih. Nah, jadi takriban itu biasanya kaya ini. Ada takriban, ada tahdidan. Takriban ini bisa kurang, bisa lebih. Adapun bilanya kalimahnya tahdidan, arti bila kurang tuh bisa aja berarti lah 216 liter. Kawa aja jua saliter tuh kok kurang labih saapa saliter, ya kalo lah. Nah, itu tuh. Berarti bisa aja jua 216 liter. Adapun tahdidan ini harus pas. Itu kalimah tahdidan tuh harus pas. Nah, itu. Amun takriban tuh ya kekurang labih ah. Itu tuh kekurang labih. Istilah kita mamanah itu nah, seharusnya ini tujuannya nah. Iyalah, seharusnya tujuannya. Tujuannya bisa di tangah. Amun tahdidan tuh harus di tangah tuh tahdidan. Tapi amun takriban, di sini bisa, di sini bisa, tuh takriban ngarannya kekurang labih ah. Nah, itu tuh kekurang labih aja. Terus. Wa huwa, yaitu ma yusawi, air yang menyamai, asyra tankatin, 10 cirat, kama qala ba'duhum, sebagaimana telah berkata sebagian mereka. 110. Balik pang di sini ada bitan bahari nah. Cirat dapat di mana ikam cirat? 10 cirat. Kok dengan ayu melihat jua di anu. Kamus kah? Oh ya kah. Ada bitanku di sini 10 belek jar. Coba cari bahasa lah. Nah, terus. Wa qullatani. Bisa jua cirat, bisa. Cuma kita cari bahasa pulang. Wa qullatani, dan bermula dua kulah, asyratun min tanki, 10 daripada cirat. Kadzaka ata tahriruhu, seperti itu jua datang di dalam kitab Tahrir, bi ghairi syakki, dengan ketiadaan keragu-ragu. Jadi gini, di dalam kitab Taqriratus Sadidah, nah ini dua kulah. Jadi gini, dua kulah, kami catat. Di dalam kitab Taqriratus Sadidah, berapa tadi jar? 217 liter. Di dalam kitab Tangga Ibadah, Tangga Ibadah itu adalah 216 liter. Bujur ja jua aku nyambat samalam tu 216. Cuma pas tebaca Ta'ridatus Sadidah 217. Nah, itu tuh. Tapi kawa aja pulang disasamakan, kawa disasamakan. Nah, mana bujur kok kurang labih aja karena kalimahnya di situ adalah takriban, kekurang labih aja. Artinya 216 ya, ya sudahlah dimaafakan lah, 216 itu termasuk dua kullah lah. Nah, itu tuh. Terus. Masailu fil ma'i mutanajjisi, masalah-masalah pada air terkena najis. Idza kanal ma'u katsiran, apabila adalah air banyak, waqa'at, dan jatuh, fihi, padanya, najasatun, oleh najis. Walakin syakakna, tatapinya kita ragu-ragu, hal taghayyara, apakah berubah ia, am la, atau tidak. Fahal tajuzul taharatu bihi, maka apakah boleh bersuci dengannya? Naam, ya, tajuzut taharatu bihi, boleh bersuci dengannya. Li'annal asla fihi taharatu, karena bahwasanya asal padanya air yaitu suci. Nah, jadi pandang asal lah, pandang asal. Jadi bilanya ada air banyak, dua kullah labih, lalu gugur najis, kita ni ragu, berubah kah kada kah? Soalnya mun berubah berarti napa yo? Mutanajis. Bila kada berubah berarti napa? Suci, ya kalo, kawa dibawa bawudu. Kita ni ragu, ni berubah kah kada kah, cam napa yo jar lah. Berubah kah kada kah, berubah kada, kada boleh nang berubah kada, berubah kada, berubah kada, ya kalo. Jangan nang kaya itu, ya kalo, itu kadada masalah nang kaya itu. Nang kaya itu tuh bulik kada, bulik kada, bulik kada. Nang kaya itu kawa, ini berubah kada, berubah kada, berubah kada. Istilah makan di warung tuh. Makan jar, anu, tujuh buting wadai kah jar, atau lima buting wadai kah? Lima tujuh, lima tujuh, lima tujuh, kada kawa nang kaya itu, ya kalo. Itu kada kawa nang kaya itu. Jadi berubah kah kada kah, berubah kah kada kah, maka dihukumakan berubah. Apa dihukumakan apa tadi? Kada. Berarti napa? Suci. Kenapa? Karena asal pada sesuatu itu adalah suci. Nah, itu tah, nanti ke situ gin. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Al-Fatihah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Minta ampun, minta halal, minta ridha dunia akhirat. Taqabbalallahu minkum.